Biasa di luar. Waduh, ampura dumun. Wih, sareng akéh jak liu. Om Swastiastu. Wah, tepuk tangan buat alit-alit sareng-sareng ya. Tiang héran deh. Yén niki alit-alit sami sampun sadar membalas salam kita Hindu Om Swastiastu. Né lingsir-lingsir majujung nika adi sing bareng. Aduh, tiang matakon Muslim nggih? Oh, masa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coba, janganlah pernah kita malu mengucapkan salam Hindu kita, Om Swastiastu. Kita seharusnya berbangga karena salam kita sudah diakui di seantero Indonesia. Benar nggak? Sekan. Depok, Om Swastiastu. Cakep. Tepuk tangan yang meriah sekali lagi. Kedongan, buah tangan dari Kendari. Para penonton, mohon tepuk tangan sekali lagi. Ayo. Demen atin tiang yén kayun Ida Dané sareng sami kadi asapuniki. Wareh tan pineda bungah tan anggo, keneh titiang lakar kayun ngaturang ayah iriki. Pamekas ring kembali, Pak. Wow. Nang ngudiang tuh? Nyium yéh bedak, ah? Ah, pasti yéhné pes, ah. Pantes, grosi, grosi. Wéh! Onyang srét, onyang putih. Mimi, kaki suda tadi itu, oyong. Wéh, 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 Kiki. Ki, takon aja main prank, Ki. Hah? Wéh. Eh, main, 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 main. Mau prank, kasih lihat kurang tak, nih. Eh. Eh, benar-benar, eh, yang bertakon, ya. Jujur, nak, saya kacang penyingakan di dunia. Anak onyangan serba kokokan, wajah putih. Nah, udah ke baju barat, kayaknya kena beli nenek. Betawa beli yang main-main itu pakai baju barat, pakai saluga. Hah? Bang, bang, celembeknya, bang. Berpikir bener, kayaknya maksud main-main. Ah, perajaannya pada ini di penglipuran enak ya. Kurangan lima ya. Mbak Pret, itu Mbak Pret. Coba mau jujur, Mbak Pret. Ah, Mbak Pret, Pret. Aku di sini, Pret, Pret. Eh, sebenarnya Mbak Pret, aman beli jadi sing aku nih di depan istri beli tercinta. Jak bahaya diri saya. Ayo, rene lo, Mas. Main, ya. Main. Main. Nah. Nah, kanggo duduk. Ini mau mesti kata nih. Boleh. Aduh, ampura, Mbak Pret. Makanya ya sing bani kemu kurang doa sing mesti kata kayak ngamel. Aduh, pantas bo M merek manone bajune. Awang M. Menikmati. Gaya melati, saya tawang M. Bangsit. Beli, sekarang beli, beli saya aja kurang dia. Saya. Sekarang ya, sekarang. Eh, yang saja beli saya ya mau pret. Jujur, kejujuran dan kesetiaanmu sekarang akan aku uji, sayang. Mana tugasnya tepung di Batubulan tuh? Adi beli orang sayang gak, Cang? Waktu itu kan ada mémén. Aduh, masa laki-laki boleh. Aduh, jujur ya, Moprek. Uga saya tepung yang di terminal Batubulan, kurang bohong. Jangan kasih tahu. Ingatkan sejarah, ya. Ada mobil bemo, Mo. Saya sebagai wanita, terus terang, kejujuran adalah utama bagi saya. Tapi Mo tuh kebiasaan temuin balik, ya. Coba di terminal Batubulan. Begitu. Buka situ konén nawang nang situ. Nah, perkenalan kéné tadi ya di mobil mikrolet. Gék, ada nih. Ini pura-pura ini gak langsung. Begitu, yang ayo. Menterinya ada nih, nang situ. Nah, enggak tidur, enggak tidur. Enggak, enggak, enggak. Nah. Begitu. Terus ya nganu ngedengang rayuan. Maka dari itu memoriku terbuka setelah nari di sini di Penglipuran, benar deh. Aduh, cinta memang ketemu jodohnya di sini kali ya. Tuh orang-orang, Mbok. Eh, kejujuran utama bagi diriku, sayang. Sebilang tiang mepuken, bemo tiang ingetken kaki suta. Sebilang nepukin bemo, tiang ingetken kaki suta. Apa nih, apa nih? Hah? Apa lo? Kaki lo masih. Pura-pura kan ada uang nih. Padahal penyingakan dulu ini oleh dulu. Aduh, maaf ya. Muang beliné setata merawat, yén tiang nepukin mobil bemo. Bemo ngaé tiang jatuh hati jak kaki suta. Ajelek, ajelek muang beliné. Aliunan walé, tiang jatuh hati. Ajelek, ajelek muang beliné. Aliunan walé, tiang sing peduli. Kéto terus ada ya beli. Aduh, eh, beli. Beli suta. Aduh, beli suta. Mara popoken pasti beli suta pedagang batu akik ya. Aduh, mimi selap buka kateh loh. Sing ngéngkén beli. Hah? Mbok muda, nyén cang matakon. Aduh, pédé amat sih, ah. Ada, tapi sing ngéngkén beli. Cinta beli untuk siapa sebenarnya? Oh, ajak mémé nih. Mana ajak cang ngéngkén tidak? Ada. Ajak cang setengah. Sing satu. Nah, sing ngéngkén, yang penting cinta beli bebet satu jak Mek Prek, itu yang utama. Kadi nglakadang dadua, kadi udah sayang. Sing ngéngkén. Tepuk tangan buat kita semua ini. Aduh. Niki mara demen ya. Kéto buat tiang lemesin i kaki. I kaki suta Mbok Prek biasa gén tersenyum gén dengan dia. Tapi nak udah menandakan, "Tidak mungkin suami saya seperti itu." Ah, yakinkan dalam diri bahwa suami Mbok Prek sing ada kéto, sayang sekali dengan dirimu, Mbok Prek. Ada, nah sing kéné sing kéto, pamekas ngudiang tiang ngemel-mel padidian. Wénten sané iring tiang ritatkala ngaturang ayah iriki, pamekas ijo kadén-kadén tiang uling dunia tuh. Loh. Pang ada ajak ngayah dini pasing padidian, suang ragan loh, loh. Ah, napi nika mamunyi, nggih? Iwah, kuping tiang ningeh. Loh. Tolong! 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 Pidan, pidan, pidan. Ini, ini. Jelas, jelas. Dengerin, Nina, dengerin, Nina. Ini panak liak aku pesu nih. Wéh, lo. Jelas, kesiap-kesiap, ida dané makejang melahang, halo. Oh, mara mau ingat menyambung ketiang keto. Lintuni nak dijo ke gaya gua adi mara malam ini anak kecek kena basa benar menyambung. Biasa cuma aja jangan itu cara mau kayak aja mau lebih jauh saya sama pengen aja mau kecek kena basa benar lintuni jangan jangan nyambung. Tapi saya baca jadwal dulu, akhirnya kan mau nonton. Tapi baru mau ngomong kecek kena basa benar. Biasa cuma kena saya. Nggih, tidur di petén karpet to. Eh, ngadeg. Oh, di petén karpet ngadeg. Mana sing dagang bubuh? Di dagang bubuh mana, Lén? Terus? Aduh, ada nyam-nyaman milu mau kenyang bener kéné. Mas aja, kita ingat kalau manyama aja dua ini sesotan manyama kékét benang nenek kékét. Wéh, beli mobil mah malah deh. Beli mobil lah. Beli mobil. Oh. Cuma yang beli. Cuma banyak beli. Jadi beli jam berapa doang kok. Mimi cucu, Mak, mimi cucu, Mak. Ada mimi, ada di bawah ada, no. Aduh. Iya, anten adané lo. Ya. Ah, kurang nami mobil. Begitu ané lo madan Innova. Elo ngeladané nah. Panaké tawang nyén adané. Nyén adané. Iya, tawang kok. I Keri. I Keri. Aja, gunain anak kéto nah. Yapin kéto adané nawang. Yang penting kan beli mobil. Ngelah mobil. Hah? Beli mobil, ngelah mobil. Ketawa. Ya, cai takoné yo, takon cai sore dini. Eh, main bola apa? Tak ngelah mobil, beli mobil. Pesuang, pesuang. Jelas, ngelah mobil, mobil apa tawang itu? Mobil apa ngelah? Nova. Ya, ya. Itu beli, rai, rai, kéto, rai. Kéngkén. Ya, pesu yang sama dawa. Nah, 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 yén kéto, mbok suba sayaga lo, pesuang-pesuang ragan lo, lo. Nah, nah, yén kéto, ayang, ayang, ayang. Ayo, say, tarik semongko, Bang. Wah, ngajak demennya. Harus tawang minumnya. Lantas si sing kéto, wah. Déwa Ratu, sajané jeg lemu mageloran. Adin tiang. Mama, mama, mama. Hah? Engkén di situ. Sing napas gitu. Maksudnya engkén maksud? Minggir ke samping. Iya. Pasti ada salahnya, pasti ada salah. Aduh, nén-nén medal. Ternyata alit-alit riki kreatif konyang. Bagus. Yang berpikir kalau apa yang kena? Bukan main, kikir dia si moyong-moyong. Domang. One more, Sudir. Ulang, ulang, ulang. Satu, dua, tiga. Eh, to dangap-dangap, tukang ubat né. Ya, né foto cara dangap-dangap né. Yang hitam-hitam manis. Ai, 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 love that you, you look at that and I. Kai, kai, bro. Bisa aja. Uang madiman. Yén uang orang terus terang. Tante, adi yang orang tukang-tukang pakai baju barat tuh banyak-banyak mati. Lé, Joni, kita batis, eh. Eh, oke, aku nih. Anjing, anjing. Ini kado nih, kalau ada apa, Boken? Ada yang nyorot, kita senter yang lampu. Kan udah sehingga jelek. Iya, cingakan lo. Hah? Ayo. Ada yang, ada. Tegak, tegak. Yes. Ayo. Ah, santai, santai. Nah, bukan jejai siap. Iya. Nantang naning kacrek. Ya, betul aja jangan. Pokoknya ijik jejek begini, oh, boleh. Mékénan berfungsi nih. Eh, tukang céncéng ya, tukang kendang. Ah. Tukang suling dulu. Tukang suling. Wéh, tukang suling sing mataman, sing suling, suling. Ah. Aduh, ring uli. Manu, jadi dong, ngoyong, soyot, minum téh, minum iki, angéné, kopi, sing mataman, mas, suling. Ngoyong, bener. Suling. Nah, liu yang nekep song, tukang suling itu, Bang. Udah. Ah, lebih kan dua nekep song. Man, song di rumah nekep. Ya, di dia nah. Dia kawan. Tukang suling tugasnya DJ. Maksudnya? Mbah main di pura jit masuling. Tukang suling. Dijit, dijit, bukan jit, dijit. Nah. Oke, please to please your jit, oke? Asal begini, jit, asal. Modél. Né modél jit. Nah, né kepala, né ngomong. Ayo. Coba tes tukang cincin. Siap, siap. Baru luwung né, gedé bunyi. Bob, sound system, thank you. Né gedé, gedé. Wéh! Tinuli kayak cantot kadana. Maro mau bawa mencret bana, pas liu nang nunas dia kencang ke mencret. Begini. Iya. Dijerah dulu nih. Ah, kalau boleh tukang jajan mah di mana? Ah, santai kan, bisa bengong gitu, santai. Santai, santai. Angkat dia letak challenge sama mama. Kéngkén lo. Adi lo kedék kéngkén. Pas. Adi bener pas. Sik bani makijap tukang jajan. Terus bilang kéngkén. Pas. Oke, sekarang tukang kendang. Ayo tukang kendang. Mata tukang kendang dijit. Sik. Di tangan. Nungguin ya. Eh, ayo, eh, ayo. Nah. Terus, terus, terus. Pindah, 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 pindah. Pindah apa? Ampun, bebok kalau boleh, begitu. Coba, coba, coba. Nah. Ayo, tukang céngcéng, ayo, maju, maju, maju. Tuh, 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 goyang apa? Ngapain tuh? Éh, ngija mesen suah-suah jelek gitu. Meh, kan lu, namun lagi sok. Iya, aw, aw, sudah mana dayu jadi griya, aw, aw. Apa? Oi, nggih. Eh, kemudian, kemudian, kemudian. Apa nah? Siap, siap, siap. Asal lima bergerak, anu, kaplak. Nah. Eh, boleh. Main deh, main, main. Héi. Kapak suroné sing ada gaé. Pecéléng-pecéléngé cuma gaé. Yé, nah seni nak mula kéto, kayang pecalang. Oyong, oyong. Oh, sira rauh, sira, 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 sira. Eh, sira niki, sira niki, nggih. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Oh, beli sura siranané. Ada dané kasura. Apa ya mamahné? Cén panakné. Eh, Nang Sura, kakén nak apa Nang Sura? Mai, anu, mai, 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 mai. Wéh, nang apa awak ngétang-ngétang agona? Apa sih ada ngétang? Yo, ngétang. Nah, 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 nah. Oh, tuh. Mati ngesek ngono sama dia. Eh, beli, beli Sura, amat buang beli yo. Yo beli lah anak alit ah. Ayo, Bos, yang nambah kekurangan. Kurangané Kartini itu. Ampunan cemburu deh. Ya ampun. Beli. Nggih, nggih. Mbok. Ah, ada pedih nang, Mbok, nah. Nggih. Eh, beli. Ya. Pedalem, Mbok, tinggal anu, bayiné nu kéto, panak beli konyang nguntul. Ampun, ampun, ampun. Ampun, ampun. Nah, iki semunyi itu bakal pengijot langsung. Ampun, waktunya, yo. Waktu kemudian. Ah, ayo coba. Hei, beli. Beli. Nek, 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 nek. Wéh, udah bisa ngayu, coba. Eh, sebenarnya Mbok Kartini anu, pengiris sih, Bang. Oh, pengiris. Beli ke kéné saja punya, agak beli punya saya ngerti. Oh, pokoknya untuk gending, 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 beli, beli. Pasti, pasti apa gitu? Oh. Boleh, nah. Awak ini kapten oleh, ha? Oh, oleh. Coba, coba. Iya lah. Taén tekelah radio. Radio lah. Taén dengar radio. Wéh, asli. Eh, listrik lah. Listrik? Empat setengah. Empat setengah, ya. Liter. Ya, pokoknya jadi di Poliporo, listrik 4,5 liter. Aduh, nana si kékén, apa minum pil? Ah, ada pil minum? Ya, Bang, minum sirup, Pak. Hah? Bang, minum sirup, Pak. Sirup. Oh, sirup. Oh, artinya, jadi, bisa mending. No. Oh, bahasa Inggris. No, no. Oh, what is your name? Indonesia. No English, no English. No English. Oke. Daerah pariwisata harus bisa bahasa Inggris. Ah, kita belajar. Ah, belajar, belajar. Ya. Hah? Hah? Apa orang? Apa tuh lito, lito, tuh lito? Hah? Yeay! Pemain dong, pemain, pemain. Ulian merasa paling bagus. Tambah muda namun suba oleh minum tuak. Hei! Anak gading sing tawang ulun nyerang, Oh, iya, oh, iya. Hei! Apa namanya? Jeda, jeda, jeda sebentar. Jeda sebentar. Ah, beli, beli. Suksma beli. Ah, suksma beli. Dumugi rahayu. Ah, pejalan beli nah, nuju suang-suang. Wéh, mi, mi, dari dulu dah. Yé, yé. Oh, jangan tahu mi kene bana. Nah, gedé sih gitu. Iraga kan ané kéné, ané. Pakenyem paras-paras sedulur sebayata. Utama. Nah, ijo pin ngalih, nggih, sampun penglipuran asapuniki, sinah lakar tancap penglipuran nggih, seni dan budaya penglipuran. Tepuk tangan sareng sami untuk